Ni sa bula vinaka. Ni bula. Ni sa kidavaki tale kina e aua ni veidredrevaki ena veiyakavi kece sara mai na Moniti ki na Vakaraubuka, 6 na kaloko kei na 7 na kaloko ena yakavi. Donu. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tu ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qo nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta, ouch mama. Qo de Mesi Kakaya. Sa dede ko yali mai vale. Io, dina sara, au kila ni vuqa vata kei kemudrau drau sa sarava tiko na itaba mai Wairiki. Vakasuasuataki koya. Suia. Au sa via tukuna sara ga e dua na ka ni ko na Dredre Ga Mo Cegu. Na cava? Vei kemuni kece na cauravou ni via vakawati tiko qori Vanua Levu. Io. Au sa kerekere sara nikua. Baleta? Mike, kevaka dou sa veitalai tale e dua na gauna vei au, mo lako i Taveuni, o yau mo vodo waqavuka, au kerekere. Sa vodo waqavuka se vodo waqa, o yaco tiko ga ni qori Vanua Levu, sa vosa vakacaca tiko i Vanua Levu qori. Sa dua na ilakolako balavu. Oi, vei ira kece na boys ra sarasara tiko me ra kakua ni vakawati Vanua Levu. Au sa kerekere sara, baleta na vuna qo, ena lai keke na dakumu, na wawale na yagomu, ena lai tekivu lutu na durumu, na vodo basi sa. Se bera mada ga ni o lai tarai yalewa, sa Sa keke tu yani. Sa na vakamau ga yalewa, ai, o iko se tiko se sega. Au vodo basi. O na qai mai cakava vakacava na cakacaka? Ei, kua. Au vodo basi ni Suva. Io. I Natovi. Io. Natovi, Nabouwalu. Nabouwalu qai tuvulaka cake i Savusavu. Au lai 4 na aua i Savusavu, davo tu na bus stop. A cava vakatavutaka tu bus stop? Ai, ni na basi me qai lako mai na mataka lailai ni mataka. Qori gona na lomaloma ni iko, mo tu o bau curuma dua na kalavati. Rogoca mada qo, au kaya oti qo vei kemuni na cauravou, please. Kakua ni o domona dua na marama ni Vanua Levu. Au sa tu i ka, kele na basi, au qai tuvulaka tale mai na vodovodo ni waqa meu takoso tale mai. Oi, okay, sa mai Nabouwalu, Nabouwalu, Savusavu. Savusavu. Sa qai lai va tu na aua i kea. Dadavo wavoki tu, sega na kakana, au sa qai lako dua na vale ni madrai ya, qai kilai au mai rau na marama, rau dau varogo Viti FM. Isa, na yacadrau sa yali na veva. Vinaka vakalevu na madrai. Vinaka vakalevu. Oi, ke kilai vaqori ko ni soli na madrai, raica me vakayali o koya na veva. Okay, sa tu e Savusavu, sa qai cava? Sa qai kele na basi. Oso na lewe ni vanua, sa qai dabe tu i liu. Qai basi ya, mo vodo basi tale i vei? Mo vodo basi tale qo, kila, voleka tale i Loa. Loa, na tuvu. Ko mo tuvulaka tale vaqo i Natiawa. Oi, Savusavu, ko na Natiawa Bay, ko na, ko na vei ko ciciva na gaunisala qo na Hibiscus Highway. Sara ga qo. I Natuvu. Natuvu. Natuvu, sa yaco i Natuvu, sa qai cava? Sa qai tuvulaki. Sa qai wawa tale tu i ka na, waraki tale tu i ka na waqa. Vakasamataka qo. O, iko sa. Baleta mai Natuvu ga ya, baleta mai Natuvu ga iko sa raici Taveuni tu. Sa raici Taveuni tu yani. Au sa dua na ka na noqu wawale, au dina sara ga, sa qai vakadua meu sotava na lakolako vaya. Na nomu leqa qo, na nomu malumalumu. Ni ko sega ni vinakata mo curu bau lai masi. O ka mo masi kina ni tiko oti nei Debora. E masi na tagane. Masi na tagane mo baci wawale yarayara. Sa qai vica tale na aua mai Natuvu mo takoso i Taveuni? Viavia dua, rua na aua na nomu vodo waqa tale. Na vakavinavinaka tiko vei iratou na staff ni Sun City ko na waqa lalai era dau veiwasei tu ko sa oso. Au yaco ga ni dodonu meu sa tekivu job. Au sa qiri sara vei iratou na valenilasilasi, au kerekere. O yau meu moce tu mada qo me otioti ni qito ni siga qo dou qai qiri mai. O ratou qai lai tini tukituki ga ni na rumu. Oti ya sa kele vana wavu mai Taveuni? Sa kele na wavu mai Taveuni. Sa ra wawa tu mai ena ma. Oi. Sa qai o vodo basi tale vana vanua ni job. Sega tale na vodo basi. Rara, rara. Isa, sa waraki au tu mai ka o Paula. Noqu yaca, vinaka vakalevu na veiusa, vinaka vakalevu na veiqaravi, lai sava noqu isulu na vale, au lai vakayakavi tu na koro nei Paula. Noqu yaca, au sa vakanuinui vinaka. Cava na yaca ni koro? O, na koro. Na wavu. Ia, qo wawa na itukutuku mada. Kedaru qo daru sa lai tiko sara tu mai Taveuni. Na nomu biubiu ena siga ya. Vakacava nomu sa tukuna ni ko sa na gole dodo o rere. Na yalomu e vaivei. Talanoataka mada vei keimami. Sa qai vakadua mai meu toso tu dua tu, e sega ni dua keirau veitokani tu. Au sa tatau mo ni tu na. Io, koya mani ga mai loko dovu. Ina oti. Sa qai matai ni gauna me takoso. Iko sa vodo tiko qori, nanuma tiko na bogi, waqaca tiko na cina na nomu torch. Io. Baleta na basi, era na vodo yani o ira qori, era na sega ni raici iko, ka ca dua tale dabe yani. Waqara tiko na torch vei iko me laurai tiko na loma ni basi ni o dabe tiko, e? Dabe tiko. Na lakolako qai tale ni dua na tagane dabe tiko tale. Au na vakabula tale tiko ga vei Di Tagi Lewa na vanua. Qo na marama ni Tubou mai Lakeba, sema sara tu mai New Caledonia, sa vakabula tu yani vei iko Di Tagi Lewa na vanua. Bula. Na Dredre Ga Mo Cegu. Na vakabula tale tu ga vei iratou na boys ni Lau. Right. Qo ratou boys ni Lau Club, ratou tiko mai Tovata, ratou draiva tiko ena Tiko Kece Taxis. Pai, correct. Dou sa bula vinaka na boys ni Lau Club mai Tovata. Dou bula. Dou draiva tiko ena Tiko Vata. Ena Ena vaqo, tiko vata qori na vuce mai. Oi, au nanuma sa vaqo koya, vei kemudou na tiko vata ena loma ni tiko kece. Ena tiko kece Texas, o Sekonaia Fatai. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Na vakabula tale tu ga ni Melbourne, Australia. Right. Vei rau na veitavaleni, rau sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Vodo Tuikete vata kei Ben Serurova. Drau bula. Sa tukuna tiko, sa tukuna tiko Vodo Tuikete. Tukuna vei Dems, kevaka e vinakata me curuma na dua na tanala, ko vinakata tiko qori me lai raica i Pakistan. Io. Me qai gole mai Melbourne. Melbourne me tivareka. Melbourne mai Australia. Bula vinaka tale ga vei dua na luvequ qo. Bula vinaka Tulia Blake Koi, sema sara tiko mai Newtown. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na dau tokona tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Vakatale kina vei ira kece sara na lewe ni koro mai Dakuibeqa. Mai Beqa. Bula vinaka Marika Tivitivi. Bula. Au na vakabula tale tu ga ni kina koro qo o Navutulevu mai Serua. Ace Ledua Koroi. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Ka vakauasivi vei kemuni kece sara na komiti ni Wairiki Sevens kei na veitimi o ni lai oka yani ena vuku ni ka16 ni Wairiki Sevens ena yabaki qo, vakanuinui vinaka tale tu. Ena bogi ni veiyanuyanu, bogi ni Vakarauwai, talanoataka mada cava qai yaco. Waraka ni oti qo ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Right. Vakabula tu yani vei kemuni nikua na yakavi ni siga Lotu. Sa rauta me ratou kaukauwa o ratou mai loma ni rara. Au vosa tiko. Mai. Yakavi ni Lotulevu. Na ika25 ni siga ni vula o January. Au vinakata meu rogoci Taveuni tale mada vakadua. Au dau rogoca tu ira na gone yalewa ni Vanua Levu. Ira na gone yalewa rairai vinaka duadua, ira na gone yalewa mai Taveuni. Io, dina. O ratou na eitou dau ania. Ma ena qe. Au sa matai ni noqu vosa i na rara. Au vakaturaga kei na marama. Au sa yaco mai qo ena qe. Au via raici kemuni na ena ma. Baleta na va na siga qo eda na ena ma, ena qe, ena ma, ena qe. Levu na girls ra lai vesuka yani. Levu ra lako gole yani, qito volleyball, qito rakavi, vata kei na qito soka. Au vakavinavinaka tiko vei ira na komiti ni rawa ni ra soqoni ni ra na cauravou kei na gone yalewa. Ena kena vakaukauwataki tiko na qito. Ia, levu na gone yalewa era sa kacivi ga, ouch, selfie mada, selfie. Iko raica so na itamana FB page. O cei ya? Sega ni vinakati na selfie tiko. Na cava sara o sa ga ko raica ke, ko kisi ke. Kena vo, drau tiko lo tiko. Oi. Io. Totoka na tao. Totoka vakaoti, vica toka na ka, ka na ika na veiyakavi, vakavinavinaka tiko ena vuku ni stall, ra sa gole ga mai ra sa, ouch, vinaka na veiqaravi. Barbecue, na toa. Au vakavinavinaka tiko ni vei ira na kai Vanua Levu. Ya, ko na ka, ko naba dua kei na Vanua Levu na yalodra. E ka levu. Na veika kece baleti ira ka levu. Ia na travel ga sa. E, kakua ni dredre. Ia na travel ga sa vasara. Au sa kerekere sara ga vei kemuni. Se tu ya vei keitou, boy. Ei, mai. Kevaka au sa talai tale Vanua Levu, mo sa kua ni vodo basi. Mo sa vodo cava ga? Au kerekere mo vodo waqavuka. Vata mo sa waraka me ji caracara na maji qo taubale takusu. A cava qori mo yaco ena macawa tu mai. Tukuna o koya ni tu ga vaqo sa raica na qio, sa ra toso vaqo. Qori e dua na dau tobo qio. Vica na siga ya sa lako tiko yani vica na tabana ni fisheries. Kerekere i ouch, kacivaka mada me kua ni dua e sisili bati ni wai. Qo na qio e mai. Oi. Lako sara tu ga na yasa ni baravi. Au vakabauta ena vuku beka ni stall, e? Na dra ni ka ni barbecue, na chops, na vo. Sega, ni tu i vaka me manumanu tu ni. Oi. Sa vadou bula sara ga. Kevaka ko raica dua na video ni qio mai Taveuni. Sa lako tu rawa na wai na qio. Sa ra qai kakaba tale tu ira na gone lai cake. Sa cudru tiko. Dou sobu, dou sobu, ni dua ga lutu ka. Lukati. Au sa sega ni kila sara. Koya mo vakatauvutaka mo tu. Oi, vaka mera kaba tiko vunikau ra qai davi tiko i wai. Na vunivaivai vatu ni vaqo, e. Sa tukuna na warning na qio. Na wai tu i vaqo, na qio ra lako tu ira, era kakaba tale tu i cake. Ra qai kuita sobu mai, me ra siro sobu mai. Isa, vei kemuni na kai Vanua Levu. Ni sa dua na advice, sa advice taka yani, please. Ke sega na vaka ko na ta, na yalo na Amazing Race. You gonna luti ra, you gonna eliminated from the rest. E sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni loma ni basi, loma ni taxi, marama tina kece sara, ni sa bula vinaka sa kidavaki tiko ena yakavi edaidai. Na vakanuinui vinaka tu ga vei dua na cauravou oqo, sema sara tu mai na vanua levu e Amerika. Right. Vei Mosese Luveitasau Junior. O koya dou sega ni calata na gone qo. Right. Koya ni dou lesu ga mai na yakavi na vuli se vei na vanua dou qai kina. Me dou ni ga mai nodratou na Dredre Ga Mo Cegu. Sa dau kerea sara ko na talevoni ni nona ta, Mosese Luveitasau Senior. Kerea me dua nomu talevoni ta. Meu rawa ga ni na sarava toka na Dredre Ga Mo Cegu. Mosese Luveitasau Junior, vinaka vakalevu na dau veitokoni tu vua na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Dua na ka na nodra comment-taka tiko mai na matata ni vosa sa toka qo vei Tavi. A vaqori. Se tekivu taci, se tekivu rerere. Galugalu. Rerere. Mamadua lau ki ca. Gona qo, sa vaka e siviti tu tiko ko me butuka tiko na uluna. Au vaqo, de mesi. Bau tekivu mai dakuna. Tekivu mai dakuna me wele. Ei, au vakaraica tiko mai na koqo, rai. Koqo? O, baleta qo na dede nomu a yali tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, sa qai mai. Sa qai o raica. Qo na yacana qo vakaviti, qo na yacana na iroi. Iroi, okay. Na iroi kevaka mo roya e dua na ka. Oro mataqu. Ka mada kevaka iko toro tiko, iko dabe tiko na yasa ni venikana, gauna sa caka mai kina na vakarau kakana. Right. Qo e iroi vinaka ni kena roi laivi na lago, me ra kua ni rova na kakana. Se dua na gauna dadavu tu i vale, dua na manumanu dau vakasevaki qo me dau ro vei keda na lago na gauna ni katakata. Navanava. Da qai dau roi keda tu. Qo gone na yacana na iroi. Raica qo e caka mai va na magimagi. Io. Qo na ka ni na magimagi, qo na ka dau tale me magimagi. Right. Ko seisei qo vakamatailalai. Au sega ni kila na kau qo na kau. Qo na vesi. Na vesi. Vata kei tiko tale qo na magimagi. Qo e kauta mai dua na turaga ni Lau. E tukuna o koya mo qai lai maroroya toka i vale. Mai, mo macalataka vakaoti te, qo na yacana mai Lau na fue. Na fue. Qo na noda era vakaraitaka o koya ni o keda na gauna qo. Io. Eda sa vagataka taucoko ga na iri. Na iri, e nodra na marama. Io. Keda na turaga, qo na noda iyau vakaviti na gauna ni iriiri. Sa dina. Iko tara qo, via vaka toka na rere ni bui ni ose, io. Mo kauta i muri. Right. Mo kauta mawi, mo kauta matau. Ka qo. Sa dina. Qo e dua na iyau vakaviti. Au sarava tiko mai vica na Dredre Ga Mo Cegu, e sa roti vinaka ga, sa roti vuniwai vinaka ga me taura tu vuniwai Mikaele Qalobula. O cei e kauta mai vei iko na ka qo? O Tovata, o Mister kevaka au donu, Mister Draunidalo, au vakanuinui vinaka tu ni vei kemuni kei na matavuvale. Qo e tara e tolu na siga me qai oti e dua qo. Na kena caka. Na kena irairai taucoko sara ga qo. Demesi, au via taro. O cei vakavulici iko na vosa o tua? Sega, ko na nodra comment tu mai. O ka qo me dreads. Pawa, rogoca. O cei vakavulici iko nomu tutu, a? E cava na vuli mai, ko ri vuli mai. Dua mada na italanoa, e? Qo dua na cauravou. Io. Cauravou vasu. O koya e sega tu ni dau matata vinaka na nona vosa vakavavalagi. Right. O koya ni sa vosa vakavavalagi mai vei iko, o iko, o koya biubiuta tu ga mai, vakaumuumu levu tu ga mai na vosa vavalagi. Iko qai wasewasea ga. Iko qai wasewasea ga, e vei iko donu, vei iko cala. Qai ciqoma ga. Sa qai, sa bukete tiko na watina. Right. Sa qai tukuna na watina vua, au kerekere, daru gole mada i valenibula ni ko baleta e siga ni nona lai clinic o na watina. Io. Au kerea me daru veitokani tu mada, qiri mada vei nomu boso ni cakacaka. Right. Tukuna mada vei koya ke rawa ni ko day off nikua, me daru gole vata mada i valenibula. Meu lai laurai mada, baleta noqu siga ni clinic. Io. A toro sara ko na talevoni. Sa tabaka sara na naba ni nona boso, sa taqiri sara mai na talevoni. Hello, boss. Yes, Rakesh. What happened? Rakesh ga mai Korovou. I want to ask you if I can take a day off today. I can take a hospital. I take a day off today, and I can come to work tomorrow. Sa tarogi koya sara mai o nona boso. What happened, Rakesh? No, I have to take my wife to the hospital. Okay, what happened to your wife? Sa qai vinakata o koya me vaka sa sega ni rawa ni qai vakasamataka o koya na vosa o koya na pregnant, e? E bukete tiko na watina. E, koya sega sara ni vakasamataka rawa o koya na vosa na pregnant. Io. Sa qai vinakata o koya me vakamacalataka vei nona boso. I am taking my wife to the hospital. Yes, Rakesh, I understand you taking your wife to the hospital. Io, io. What happened to your wife? Sa qai vinakata o koya me tukuna vei nona boso, o noqu bui e bukete tiko, e? My wife is pregnant. Is pregnant, io. Ia, o koya sega ni kila o koya na vosa na pregnant. No, boss, because I'm taking my wife to the hospital. Yes, Rakesh, I understand you are taking your wife to the hospital. Right. What happened to your wife? Sa qai vakamacalataka o koya ni bukete tiko na watina. You know, boss, the reason why I'm taking my wife to the hospital because there is one body inside her body. Na Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka nei Punjas. Oi. Proud sponsors of the Fijian Drua. Qo ra vaqo vuniwai. Are your wife is a kangaroo? Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, oi, proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka. Ena Dredre Ga Mo Cegu, ratou sa sega wale ga ni tokona na Dredre Ga Mo Cegu. Na cava ga? Ratou sa tokona tale ga na sotasota levu, io, ni Super Rugby vei ratou na noda timi ni vanua, na Fijian Drua. Three cheers for Punjas, hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! A vaka na vinu ni bula. Vakavinavinaka tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, na veitokoni vinaka tiko nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Io. Au lesuva tale mada na noqu taro i Demesi. Na, levu na ka taro na noqu lesuva. Na vosa, na vosa, au kauwai tiko na nona comments, na nona vakatutu na turaga. A ka tiko mo koya, tarogi rau mada na veitacini qori. De rairai, tua. Iko sega ni solia na isolisoli vei Tali. Solisoli cava? Ni vosa. Sega, e sa vakavulici tiko ga o koya, sa balavu mai na gauna na nona cakacaka. Perfect practice make perfect. Ia. A cava? Oti me cala. Tamani cala levu. Tamani cala levu. O koya na kena vosa dina qo, Tali. Io. Practice makes things perfect. Ka koya perfect, perfect, perfect. Sega, e dua na vosa kemudou vulica mai cadet. Oi. Io. Na cava? Perfect practice make perfect. Tamani cala levu qo. Practice makes things perfect. Vakavinavinaka vakalevu ni veitaciqu ni sa matua. Sa vica mai qo na yabaki nomu cakacaka tiko ke? A tolu na. Lakolako qo lai tarogi ga na luvequ sa vica. Ia, sa tolu na luvequ. A vitu. Sa vitu na yabaki nomu cakacaka qo, sa veve kena iotioti tale ga ni yabaki ni nona cakacaka ke. Baleta mo tukuna vaqo, raica. Ni o yau ga o koya. Sa rauta tiko vinaka sara ga na vitu na yabaki au sa raica tiko ni sa vaka veve sivisivi tiko mai na vosa. Tua, au sa vaqo tiko vei ratou mai vale. Dua na gauna na kati, au vaqo tu mai Mowili. Kauti nomu tua mai, vata kei Mikaela Qalobula. Qo sa caka qo dua na buki vere. O iko mo mokuti Mikaela Qalobula, ni sa tavutu sara tu qo Mika Qalobula. Keirau sa qai curu yani vakaveitubuni. O, awa, drau na sivia na rumu. Au raica tiko e so na cakacaka o muri Momowili tiko, de na lakolako. Momoqo. De na lakolako, drau na qarava e dua. Baleta, qarava me biu vei koya masima. Baleta e so na cakacaka o cakava tiko, vulica tiko mai Momo. Au raica saka iko na. Au sa tukuna tiko vei koya Mike, me viritaka laivi na bilonea qo na solia vei koya Momowili. Kila ni o, au dau tukuna vei ira na tamata lomaca, e? Vei ira na tamata lomaca. Era taro lomaca kei Momo. Sega, au sega ni tukuna tiko vei, au tukuna tiko vei so kevaka o vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, iko dau lomaca. E tautauvata ga o vakadraunikau. Au sa dau sigi vela ga mai ni dau yaco mai drau dau veivala. Sega, au tukuna tiko sa, au raica na buki vere rau cakava qo vata kei Momo. Me moku o Mikaele, me sa vaka sara tu ga qo, me rau qai curu yani. A cava e mosi tiko, mosi tiko na vosa cavuta qori se mosi tiko ka drau tiko mo qo? Qo sa tautauvata ga na vakadraunikau qo. O Mikaele sa donu ga vei koya ko na italanoa ni talanoa ya. O Mikaele sa rauta vinaka ga me buturaki. Koya na tamata levu na kete tu ya. Vaga na dramu vosa vuka vaka na galoni na ketena. Koya, gunu siga bogi. Au rogoca qo ni sa biubiu mai Lobau o koya. O, nomu sa rau biubiu ke watina. Sa biubiu mai Lobau qo sa reng tiko o koya na dawa. Ia sa volekati kedatou sara mai ni tiko ga iko Newtown, tiko ga iko kina. Dua ga na siga qo tu loma vata ga. Tu sivusivu mada vei koya. Tu sura vei. Tu sura sara vei. Ko ni via volia qo na mai. E mai volia tu na ba me tivala tu na ka ni totoka tiko vei koya, au vaqo vei koya, boy, wanavu. Me matai kina otioti mo qai mai gunu yaqona tale i vale. Baleta tu sa rerevaki sara na mataqali gunu yaqona. E rawa ni gunu yaqona. Io, na leqa ga e tiko ni o lai vakau cakacakataki au tale tiko ni moce i liu. Ai, ni o koya e turaga lotu ena siga ni lasu. Oi, au dua na turaga sa dau gunu yaqona dina qo, Mikaele Qalobula, ena VTFM. Dau veiqaravi tiko ena bogi kei iko. Kevaka e dua na tamata dau gunu yaqona e sarava tu mai na vidio qo, ni tou jabeni qo Mikaele. Wo! Sega, kakua ni laveti Mikaele, meu liwa iko. Qo na wai kete. Sega, au sega ni dau gunu yaqona. Au na gunu yaqona na gauna qo, kevaka iko na raici au taci, au na qu bilo sa ka lailai sara. O Mikaele ko sa rauti. Au e dua na dau gunu yaqona e liu, na gauna au se qai join mai kina na VTFM, 96, 97, 98. Wo! Ena kena revurevu qo. A sa vakadua, raica na kaukaua ni gunu yaqona e liu, e raica, e lai sara na drau ni. Ia na, au tukuna, au gunu yaqona tiko na bogi, au gunu yaqona tiko na bogi, vata so na lala kai China. Dole, dole, dole vitoro. So na lala kai China, au gunu yaqona vata tu ira na bogi, dua na qaraji. Sa raica tiko ira noqu bilo, ka lailai toka. Hey, Mike. Sir, that's the girls' bilos, man. Au vaqo, no. Au tukuna ga vaqo vei ira, kila au noqu yabaki ni bula sa 49. I want to live. O keda na tamata, o keda da lako tu qo, da vaka ga e dua na waqa. Dua na waqa e usa kakua tu. Na waqa qo, ni lai, na waqa qo ni lai kele ena dua na wavu, na cava ena cakava? Ena unload, ena vakasobu eso na kakua e vodo tiko va na waqa. Vakasobu ya, sa qai toso tale na waqa. Baleta kevaka e sega, ena usa bi tiko ga na waqa, lako loma ni wasawasa, na cava na yaco kina? Ena luvu. Rau sota vata kina dua na ua bi, ena luvu na waqa. Vakataki keda ga na tamata, keda ni sa da lako tiko, gauna da yabaki 20 vakacaca, 30 vakacaca, se da sakitaka noda bula, e? Tamata kaukauwa, tamata dau gunu yaqona, bilo levu, sosoko. Lakolako tiko na yabaki ni bula, ni gauna sa siro kina, vakataka qo, So na ka iko a vakavodoka tu mai na nomu bula ena 10, 15 na yabaki sa oti. Release and let go. Kauta tani. Please. Baleta ena sega, ena rawa ni na vakatotolotaki iko sara ni bulabula i loma ni lase, kevaka iko na sega ni qarauna vakavinaka nomu bula. Dina sara, na vakasala kece vei keda na sarasara tiko mai na yakavi edaidai. Vinaka vakalevu. Vakabibi tiko, Mikaele, au sa tukuna tiko vei iko. Ai, sa mini, sa mani mutuki sobu. Na bilo sinai, io, na bilo sosoko, io, dau cakava tiko, qarauna tiko nomu bula, boy. Io. Sa kua ni vakayagataka ko na bilo ni yaqona dina. Right. The next time sa tosotaki ena dua na stage. Ko na cava era dau vakayagataka mai Nadro? Na tapoya. Nomu tapoya. Tapoya na fiber, se ko na fiber. Fiber. E? Me sa kua ni bilo ni yaqona dina, sa vakayagataka na fiber, Mikaele. Au gunu yaqona dua na siga mai Sigatoka, Sigatoka. Qai ratou levu kina o ratou na mataqali ya. Aspirano. O ratou dabe, au kidacala ga sa ia mai dua vei dua na mamaji. Home deka! Au home deka mada vei naita. Oilei. Au sa home deka vei naita, au sa raica na cava caka qo. Sa lai kau gona mai ko na Tupperware qori, ko na bilo plastic, bilo tau. Oi. Sa qai. Dua cana tu vei ira na fiber. Sa qai taki mai, mai soli vei au, ni gunu naita. Mai solia sara ga o koya. Ko tukuna mai na home deka. So cala. Na solia ga mai vaqo, isa naita. Au kerekere. Au rawa ni dola na bilo lailai. Sa qai, qo na home deka qo. Ka me veikidavaki. O yau na qai Ko sega ni tonia mai na qaqalo ni yavana i loma. O yau na qai rabeti kemuni. Ko noqu gunu oti ga ya. Takiva tale ga mo koya mai mataqu sara ga sa mata. Colo vinaka na. E dabe se. E dabe me colo. Kena nanuma ni rosa ni mataqu. Colo vinaka na ita. Sa qai toro ko sa qai gunu. E a gone na home deka. Ni sa dau gunu yaqona mai Nadroga, ni dau sa tukuna tiko home deka. Ya na vanua ni gunu yaqona. Ya na taki mai vei iko, koya na qai rabeti iko. Home sleep. I Demesi, ke sa caka na gunu yaqona nomudou ni ko sa dau drodro rawa tiko. Tovolea mo vaka e noqu father lailai i Newtown. Ia. Koya dau na gunu yaqona caka tu o iratou, ni sa dau oti vei koya, sa tu cake koya. A dau ia koya vei iratou na lala. Au sa tekivu meu sega ni rerevaki kemudou, sa duri sara na rumu. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni Sucu Gunu Vinaka. Na veitokoni vinaka ni Sucu Gunu Vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Ia. Vakavinavinaka tale tu ga vei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vei kemuni na sa qai sema tiko mai na yakavi nikua, oqo na nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta. Engo Dems Kakaya. Ma. Dua na ka na taubini uca, e yaco tiko ena noda Viti ena gauna oqo, sa veivakasalataki tiko mai na NDMO. Vakadewataka, vakadewataka Demesi. If landslides occur, call police on 917. Mother Mangle, Mother Mangle. If police, oh, sega. If landslides occur, call police on 9117 or NFA or on 910. Avoid unnecessary movement. Stay safe. Rogoca. If landslide occur, call police on 917 or NFA, vei ratou tabana ni Bobuka, and 910. Avoid unnecessary movement. Right. Stay safe. Da qaqarauni tiko qo vei keda i Viti, na taubini uca e donumaki keda tiko na loma ni siga taucoko, na loma ni macawa oqo. Right. Siga tale nikua, na bogi nikua, ena namaki tiko na taubini uca. Da qaqarauni. Siga ni mataka kei na mua ni macawa. Io. Da qaqarauni. Na so na vanua era dau sisi na qele. Io. So tale ga na vanua era dau luvuluvu wasoma oqo na veivanua buca. Right. Kei na vanua iko tiko kina qori, e warai tale ni dua vei keimami qo e kila vinaka, o iko ga o na kila tiko ni dau taubini uca. Io. Na cava e dau yaco. Ena luvu na veiuciwai lalai, ena luvu na veivanua buca era dau luvuluvu wasoma, right, rawa ni sisi na qele. Ni o sa qai mada ga ni vaqo vua na dua na uciwai, o sa raica ni sa kui tu, qai viko. Ooh. Ke iko qai qalo takoso tale ya, ke o qai o mate, na nomu mate sa bale sara ga vei iko. Dina sara, toso tale vale ni baleta ni ko sa, ula sara mo dusia yani ko na camera. E dodonu meda na qaqarauni. Vei kemuni na draiva ni lori, ni sa draiva tiko sa taubina uca, iko kila tu na cava mo cakava. Vakamalua. Ke iko na gole tiko mai Nausori mo qai Suva, o Suva na warai ni dro, o Suva na tiko ga vakadua. Right. Kevaka iko na qai mai Nausori mo qai mai Suva, se Suva Nausori, se vei ga na vanua iko kina, na vanua iko lakova tiko na tiko ga vakadua, draiva ga ena speed limit e rawa ni kauti iko mai na dua na vanua ki na dua tale. Sa vo ga e va na siga. Right. Cava me sa tekivu na vuli. O nomu sa leqa. A me sa tekivu na vuli. Vakanuinui vinaka tu vei kemuni na gone vuli. Ratou na gone mai vale. Sa vo tu ga qo na dreke ga na bag. Vodo na school bus ki vuli. Naka mai kina mai ra, naka vava, na veivakarautaki. Me yaco vakadua e bura deladratou i cake, sa set sara tu ga na ka taucoko me baleta na qai ki vuli. O, so qo sa qai osooso tiko na nodra vakasama. Sa marau tale, ia marau tale tiko ga o taci. O, naka. Ni sa na lai vuli o Avu na yabaki qo. Ai, sa. Au vaqo vua. O ratou kece na gone mai vale me ratou lai vuli. Baleta ni o iko dau suka tiko ga na siga levu. O lai vuli me lubetu. Mo qai yani vale sa lala tu na vale. Me kua tale ni dua na ka e vakasosa i vale. E a sega tale qai biu ra na curtain. Ia, marautaki tu sa talo mai vale. A dua na ka na sa gumatua tiko na gone. Au vaqo vei, au sa varavuli, ko sa marautaka sara tiko na koronivuli. Na se bera mada ga na yaya kece ni vuli sa vuli rawa tu mai. Na ka kece dau me vakayagataki e koronivuli sa. Sa oti tale. Nodrau caca tu kei tubuna, ni ra marautaka tiko na nodra veivuli. Au vaqo vei koya, kua ni leqa, cakava ga qori, au na qai volia tale dua na nomu, me yaga tu ga vei iko mo rawa ni marautaka tiko na nomu bula vakavanua. Au, Avu na luvequ, o iko na lai vosa vakavalagi tiko i koronivuli. Io. Ka tovolea mo vosa vakavalagi sara, mo sivita na vosa vakavalagi tiko vei tamamu. O cei ta, iko mo vodo waqavuka i tai. Io, sa qai lutu cala. Sega, me na lako, qo na vosa. E, au se bera ni lako vanua tani. Sega, mo kua ni ucu i ta, o iko mo vodo i tai. Oi, donu luvequ. O Taci, au sa tukuna qo vei iko, ena dua na gauna lekaleka tiko ga qo. Iko na vodoka e dua na waqavuka levu. Iko na lako i valagi, dua na, o koya se bera vakadua ni vuka i overseas. Sa bobo tiko. Tukuna o koya na waqavuka ga sa vodoka, se vodoka ga e Nausori Airport me lako i Labasa. Au vaqo, kua ni leqa, ko na international flight, ko na Fiji Airways, ko na dau vuka tu qo. Dua na siga, iko na vodo i loma, o na lako vaqo Australia, New Zealand. O koya sa tukuna vei au. Au taro mada. Niu sa vakayalia na noqu vosa, ni prophesy. Moli, moli, moli. Iko tukuna sara, receive it. Yeah. Ko tale niu via vakaraici au tale. Sega, sega. Au qai vakasamataka, na witch, ko ra dau volai tu na italanoa, o ira na witch, na ka dina. Me ra vodo tu na sasa? Io, me ra vodo na sasa. Ke sega, dua na gauna me tou sa tekivuna mada dua na mata vodo sasa. Iko vinaka mo vodo na dua na bitu ko sa kasi rau tu i loma. A vasaqa. Raica, ke sega i Dems, kevaka iko sa prophesy tiko vaka tu sa sega ni yacova na vanua ya. Iko siro ga dua na vanua ni tatu, raica. Tatutaki sara mai qo dua na Fiji Airways. Na waqavuka sara. Me vakananumi tu. Ke sega. Daru na qai vodo vata mo daru. Dua na siga, dua na siga, dua na siga, au sa tolu vei kemudrau. Au na kauti iko. Au sa na vakau sega ni via lako tu vanua tani. Ia, raica, ko sa tukuna oti vei au. Sa qai qo sega ni lako mo lai tu kina vakadua. Mo gaji mada ga. E, ko e bese. Lai gaji mada ga, lai 2 weeks, e 3 weeks. O koya vinakata me lako tiko tina i yavu. Sega. Au na gauna au cakacaka tu kina ke Taci, ni matai ni gauna sa tukuni kina vei au meu sa vodo waqavuka meu sa lako i valagi. Au sa guilecava na yabaki. Au na sa tukuni na noqu a win-taka kina na icocovi ni Best Radio Personality of the Year. Sa dina. Qai soli kina vei au na icocovi ya, meu vodo waqavuka, meu lau sara qito sara i Hong Kong. Oi. Na gauna sa tukuni kina vei au, Maikeli, you got a passport? Au vaqo, no. Okay, sa qai tukuni vei au meu cakacakataka me dua rawa noqu passport. Na gauna au sa toro tu kina vaqo na passport, au sa vakasamataka qo, isa. O valagi sara ga sa tukuni, au sa tara tu na passport. Ka dina. Sa qai cakacakataki na pepa, meu lako kina noqu visa, meu lako i, dua na ka marautaki, dua na ka marautaki. Meu lako i Hong Kong. Noqu sa lai tu mai vua na rara ni waqavuka mai Nadi. Au veiraiyaki, au vakaraica na rara ni waqavuka. Se o Nadi tu mada ga qo, se o Nadi tiko mada ga. Au sa vaqo, isa. Au sa na vakarau biuti Viti. Meu vuka ena waqavuka, meu na vukaca na nodra sala na agilosi. Na gauna au sa check in kina, meu sa vodo loma ni waqavuka. Pue, au sa. Kemuni kai cei? E, au dodonu ga, meu tale vata kei. Sega ni o vulagi ena vanua oqori, sa qai matai tale ni gauna. Ka kecekece sa vakapepa tu vei iko. Iko taura ga na pepa vakaraitaka. Na ka kecekece sa tukuni vei au, iko na lako i Nadi. Right. Ena front desk ni Fiji Airways, iko na check in. Check in taka nomu luggage ka taucoko, sa na qai soli mai vei iko nomu tikite. Nomu tikite ya, i Taci sa na qai tukuna vei iko na gate mo through ma. Vata kei na naba ni waqavuka iko na vodo kina. Right. Yaco sara na idabedabe iko dabe kina na seat number. Rawa ni kauta dua na koli ni na koro? E rawa. Me cava ni cakava na koli? Me cava tu ga ni vabubui. Sega, rawa ga ni o vodo tu iko loma ni waqavuka na koli lili tu na taira. Na gauna au sa touch down kina mai na airport mai Hong Kong, e sa tu mada ga mai kea o koya e waraki au. E sa tiko vei iko na yacana. Ke balebale, o yau niu sobu yani vua na dua na airport mai valagi, na hotel au na lai vakaicili kina, sa vakaraitaki tiko mai vaqo vua na card levu vaqo. Na connection, e? Ia, sa vakaraitaki tiko vaqo na yaca ni hotel. Iko na raica ga vaqo, iko sa kila, ya sara ga. Gona e se bera kina talevoni. Na list ni yacamuni na lako vua na hotel ya. Tinika ko vawa. Drau vakarorogo mada niu vakamacala tiko. Au vakavulici tiko na qai valagi. E sa tu ga vei koya tale ga na gone yalewa na list. Ni o ira na gole vua na hotel ya. Ko na raici iko ga mai. Yes, name. Ko sa na, oh, sa kau tiko sara ga vua na basi dodonu mo vodo kina. Basi, hotel, sobu, check in taki iko, ko vua na front desk, kauta sara nomu bag, dolava na nomu rumu, vakaraitaka vei iko, biuta ga mai na bag, ko lesu tale mai tuba, iko i loma. Na ka au tukuna vei au na no, sa qai vakavuna tu ko noqu madua, au sega ni lako tu kina vei iratou tinai au. Na cava? Ni tukuni me keirau sa na veiraici ga vata kei noqu momo. Oi, ko na 5 na milioni. Au tarogi koya vua na dua na taro na noa. Ke soli qo i ligamu e 5 na milioni na dola. O iko mo na lai wasea vei dua. O cei iko na wasea kina? Why? Qai tukuna o koya ni na 5 na milioni ya me na wasea vei nona momo. Tabetabe. Au vaqo qo Mikaele, au sa dua na ka na tabetabe tiko. Via mo wasea vata kei tinai yavu. Qori. Tukuna o koya sega, baleta me rawa ni talairawarawa tiko tinai yavu na ka taucoko ni dua na ka e tukuni. Au vaqo na lakolako na 5 na milioni na wasea qori, lakolako ga follow tale o nomu momo, muri iko tale yani. Sa tukuna o koya ni sa madua. Io. Vakanuinui vinaka tiko yani kei na vuvale. Vakanuinui vinaka tiko. Na ka ni veiwali ga, io, ka ni veiwali ga. Io. Na bai o taciqu qo na bai via cakava sara me ka dina. Sega. Ia ni se bera ni da cava tiko ga na yakavi edaidai, au na vakanuinui vinaka tiko vei luve i noqu brother qase. Happy birthday. Vei Jason Nabuta Junior, nomu sa yabaki 3 nikua. Happy birthday boy, vakanuinui vinaka, o ira kece sara na wekamu, nomu kaci ni siga ni sucu, nanumi iko tiko o tamamu o Jale Valai. Vakacava ko na gone ko talai me sa lai kauta mai na vuanikau vei valenibula? Qo dua na, au tala mada qo mai Levuka qo. Io. Dua na gone ni Rewa. Da gone ni Rewa qo, o koya bau dua na gone liga totolo toka. Se ni liga totolo ni veivatu. E dua ga na ka e raica vaqo. Qai o rai tale ni vaqo sa yali. Na liga totolo ni lob. Liga totolo sara ga na gone qo. Ni lob. Koya kevaka ga talevoni mada ga tu qo, e. Keitou veitalanoa tiko ga qo, qai nomu rai ga vaqo, rai tale vaqo sa yali na talevoni. Sa. Na totolo ni liga tiko vua na gone qo. Ko na gone qo, mai koronivuli ga i valeniveivesu. Sa qai sa ra dau kilakilai koya tiko era mai Levuka na liga totolo tiko vua na gone qo. Io. Dua na siga, qai mo koya me voleka sara ga mai vua na bareki ni ovisa mai Levuka. Io. Tuki yaqona tu dua na ovisa. Tuki yaqona tu dua na ovisa, sa basika sara mo koya, sa mai veivuke sara vei koya na ovisa qo na tuki yaqona. Io. Rau tuki yaqona, sa rau veikilai sara. A lululu sara o koya vei koya na gone ni Nadroga. Ia, ni bula vinaka, ni turaga beka ni vei? Oi, au turaga ni Nadroga. Oi, bula vinaka, au turaga ni Rewa. A vakamacala sara o koya na gone ni Rewa. Sa kilai kemudou. Ni o kemudou, ni dou lako mai na koro. Kemudou ni dou lako mai na koro, kemudou na nomudou matanikatuba sara ga na neitou vale. Right. Kemudou na mai curu neitou vale, ni bera ni dou qai gole i vale levu. Kemudou na nomudou matanikatuba na neitou vale sara ga mai na koro. Oti ga sa tukuna sara o koya na ovisa mai Levuka vua, cava iko na cakava oti qo? Sega. Daru lai dua tu mada na tanoa i vale, me ivakadei ga ni veitalanoa qo. Rau sa gunu yaqona, gunu yaqona, gunu yaqona, gunu yaqona, sa mani mateni o koya na ovisa, ko na itaukei ni vale. Sa tukuna o koya, raica, dua na kerekere. Iko rawa ni qai vakaotiva na yaqona qo, qai volitaka toka mada na yaqona. Rau via vakatovolei koya o koya na ovisa vata kei radini vale. Radini ovisa. Rau sa lai moce na veiwatini, sa qai mai grog duadua toka o koya na gone ni Rewa qo, sa qai volitaka toka na yaqona. Oti ga na macawa ga na yaqona, o koya na yasa ni tanoa ga moce tale tu ga kina. Mataka lailai, qai sara mai o radini ovisa me mai check-taka na ilavo ni yaqona vata kei na yaqona ko volitaki, raica ni balance vinaka sara. Sega ni dua na ilavo e yali, tu kece ga na yaqona. Rau sa trust-taka sara na gone qo, ratou sa mai tiko vata sara na loma ni vica na siga. Right. Dua na siga qai tauvimate o ovisa. A kacivi koya sara. Oi, kai, lako mada mai. Au kerekere. Iko rawa ni lako mada i valenibula. Vaka sara qo ko na gone ni Rewa. Na cava meu lai cakava? Raica, au tauvimate tiko. Au na mate tauvi au tiko, au sa sega ni rawa ni dau taubale vakabalavu. Au sa na talai iko mada ga. Au sa na talai iko i valenibula. Lai vakamacalataka i valenibula, qo na mate qo e tauvi iko tiko. Sa talanoataka sara ko na ovisa, na mate e tauvi koya tiko. Io. Au na mate e tauvi au tiko qo. Vakamacala sara ga vakamatailalai o koya, sa toro sara ko na gone ni Rewa. Iko ni o lako i valenibula, lai vakamacala i valenibula ni mate qo e tauvi iko tiko. A gole sara o koya, lai tauri sara, toro sara mai o koya dua na naba. Qai dabe tu o koya, sa rogoca sa kacivi mai na yacana. Avete! A tucake sara o koya, tucake ga sa tukuni sara vua. Gole sara i na rumu, vei vuniwai sa waraki iko tiko. Gole yani o koya, o vuniwai cuva tu ga. Volovolo tu o vuniwai. Io, bula vinaka cauravou. Io, ni bula saka vuniwai. Na cava beka e vakavuna na nomuni basika mai vei vuniwai nikua? Oi, au tauvimate tiko vuniwai. Oi, na mate cava e tauvi iko? Sa qai talanoataka o koya vei vuniwai. Na mate tiko. Na mate ko tiko vei ovisa. Right. Sa vaka me tauvi koya tiko. Io. Sa qai talanoataka o koya, sa vola sara o vuniwai na ka taucoko. I cauravou. Io. Taura na tikini pepa qo. Gole sara vakadodonu na rumu toka mai kina ko na marama ya, na marama nasi. Lai solia vua na tikini pepa qo. A qai sara ko na gone qo lai solia na tikini pepa vei ko na nasi. A raica ga vaqo ko na nasi. O, sa donu, ni dabe toka. Gole ga o ko na nasi, lai cakava ga vaqo dua na ka vua na kovate ya, dolava mai. Tara mai dua na tavaya wainimate, taura dua na icula, ko na icula penisilini, ko ka levu duadua. Right. Taura na icula penisilini, dobara vua na kena tavaya, me sa mai vataka tu qo. Vataka tu qo me na icula me sa domica na wainimate. Sa rai tu yani o koya. Vidika. Sa rai tu yani o koya, sa vidika tiko nasi na icula. A kila ko kequ qo. Kila ko na icula qo sa na qai vei au. Sa qai vinakata o koya me vakamacalataka vei nasi. Io. Ni o koya warai ni tauvimate, tauvimate tiko o ovisa. Io. Sa kila o koya kevaka au na vakamacala qo. Io. O yau na leqa, io, au na vesu, io, ena sake o ovisa baleta ni rau veitukunitaka dua na itukutuku lasu me mai tukuna ko na gone qo. Right. Sa tukuna o koya, okay. Au sa na ciqo mada ga na icula qo. Me kakua ga ni leqa o na wekaqu mai na bogi. A vaqo ko na, a vijiko. Me vale vale qo na. A vijiko tu ga ko na nasi, a vaqo ko na nasi. Ia drau tataba ni lalaga. Oh, moce. A tataba ko i lalaga. Drau tataba tu ga i lalaga, io. Na yasana ga o ni vinakata me cula, drau dreso mo drau torisese. Bula vinaka, man. Koya ravi tu ga i lalaga, sai tale tu ko muri sa qai dreso mo drau torisese. So tavi pensilini. Dreso mo ko na torisese me veve toka i duruna. Ai, sa sivi. Qai rabo kai jibi no nasi na icula qo. Bau! Rubilaka ga na icula, jit, tukuna ko ni jit yaqe sara. Jit yaqe sara, oti ga sa tukuna sara o nasi vua, raica. E dua na idabedabe toka i liu na front desk. Ni so bera ga ni taubale mo sa lesu tale i vale. Lai dabe toka mada i ke vakalailai mo taura nomu icegu. Me veve malumu vakalailai na kena mosi, oti sa qai taubale. Nona gutu ya o koya vani dabedabe vana front desk, tere lai dabe tale. E davo sara ga. Davo sara ga, sa qai. E sigi tu mate kei cula. Nona cula oti ga se bera lako na front desk, sa tukuna vei koya o nasi, raica. E lima na icula ena cula tiko kina, lima na siga. O sa taura oti qo e dua, sa qai vo e va. Mataka lesu tale mai, sa soli mai vua na kena tiki ni pepa. Koya qai ga na dabedabe liu, sega tale ni dabe. Davo sara tu ga. Nona davo ga, me sa gutu a lesu, me sa lesu i vale. Nona qai taubale tu yani o koya i rara, me voleka yani vana vale vei ovisa. Sa raici koya tu mai o ovisa vaqo mai loma ni vale. Sa ia mo koya na ovisa vua. Qori. Sa kila koya, qori na wainimate sa kauti mai. Qori. A toro sara ga koya na tiki ni pepa sa solia yani vei au na cula vakalima, io. Au sa taura oti mai dua, io. Sa vo e va, qai gole sara ga o iko qai lai taura na cula. E lima na icula, e lima na, o ratou warai ni solia mai dua na vuanikau, io. O na cula vakalima. Au sa taura oti mai dua, sa vo e va. Kena va ya qai lai taura vakaoti o iko. Na Dredre Ga Mo Cegu, turaga kei na marama, sa na cava tale nikua. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua, nomuni itokani qo Mike Radua. Rocks na buta out, mama. Da na qai sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni Sa Bula. Vakavinavinaka tiko.